Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 26, versikulo 20. Maidap ti apoy, no maibusan iti sungrod. Agsardeng met ti panagaapa, no awan ti mamad padakas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Apay anak kami suot ti asawam arimwar. Dinamag ko no asino ti kakuyog na idirimwar iti opisina da. Masurunkit din. Nakitam ka day nga dakakuyog na. Wala nang. Husto arumwarak mo't iti opisina mi. Nakitak nga adda kagiddan na arimwar iti dakkel arwangan. Anya ti insungbat na ididinamag mo. Di na kano mo. Tanagranada kano arimwar adwa. Kasta ti rason dagiti lalaki. Iso nga rod masurunak nanang. Si putam ti asawam. Amangan kit dino adda milagraw ngar aramiden na. Magrot ko lakit diti tenged na. Numatiliwak nga damilagro ngar aramiden na. May mayat ko mga main. Numay sa nga opisina ti ayan ti trabaho yaw. Naimas ti kari-kari nga inlutom, Ana. Tapno magustuham, sir. Talaga nga inimas ko ti timplana para ken ka. Oh, apaya para kanyak. Saan matasisyak ti mga na? Adu tayo amangan. Joke, sir. Da kayo lang amin ti mangibagbaga, anaimas ti luto. Uray di da ibaga anaimas, numaganasan da ti mangan, kaawatan anaimas ti lutom. Kanayon mo't di maibos ti masida nga ilutok, sir. Kaawatan na nga rod anaimas no maibus akanayon. Sabagay, husto ti imbagam, sir. No saan anaimas, saan maibos. Bantayam ti katulong mo. Tanakitak amayat ti rarabakan da iti asawam. Ti sinalbag akatulungan. Ampang ababay. Kasaritak man inton sumangpet. Imbaon ko nga miniji tiyendaan. Ay naanak ko, kaadwan akatulong, kat kayat da akwartaan ti amo da alalaki. Saan lang ang akwarta? Kaya't da pa'y nga agawon ti asawa ti amo da babae. Nagpaiso da ita. Nang runa kat adda itsura ti asawam. Ay, sana mabalinda ito Diyak ipalubo sa madaan iti relasyon ti asawa kanday di at chimay. Rumbang laang. Ngam narigat met ngamin ti mangala iti nagagat kan matalag akatulong. Ay, day tangarod kat nanang. Amangan no makatumpong tayo pa'y iti agtatakaw. Oh, apay kasta ti rupam. Kaslanar ba kadsuran? Masurunak namin ka ni Mario. Kan iti katulong mi. Apay ka di friend. Ada ka din nakitam nga aramid na? Nakita ni nanang nga green rin nabak da kano iti kusina. Ha? Gapo ka dit agrin rin nabak na? Kasurun mo ida? Apay nga minasaan asyak ti karin nabak na. No kayat mo asikati ka rin nabak na. Sikati umuna amang rabak ken kwa na. Sabali mat, tama nga pa ken kwa na ti kanayon mo nga aramidan. Kasano kat babaero mat ngamin? Ada ka din napanagnagam a babae na, friend? Ha? Awan pa'y matkit di. Oh, matlagayam. Ti balakad ko ken ka, friend. Saan ka unay nga agim-imon? Taamangan no dakas, ti ibunga na. Masapol akasaritak dagijay inton makasangpetak iji balay. Apay ang nagkuyog kayo asin mangpet. Da kayo, Mario kan Ana. Ha? Ne? May samot nga min ti pagnaan nga agturong dito balayo, ma'am. Naggapwam ngamin, si ka babae. Imbaunak ni Nana Nena agim matang. Idi agawidak, magmagnamot ni Sir iti dalan, ma'am. Kat, kayat mo matan, tinakikuyog. Nagpaudi ka kumaa, wano imuna ka. Jaski kayo kitdi. Ne, nagalaslakit din ti panagsasaum, Maylin. Di adal ka kadi? Wano saan? Saan mo adamagan no di adalak wano saan? Tamon ti songbat ti saludsod mo? Wen, mabalin adi adal ka. Ngam saan iti aramid? Apay, ada ka din inaramid ko amadi, ha? Sige man, ibagaman kanyak. Sika, ti adaramid na. Nay,
Apay analiday ka manan, bro. Kanayon samod na ita kinaliday mo. Parikot ko ti asawak, bro. Kasla armalay pingiwat na. Kanayon nga agbusingar. Tanya kanila unay ti makagapo. No apay nga agbusingar ako nam. Basta da makita na akadwa ka magna. O na makisarita kanyak. Sa balin ti adda iti utak na. Ay, no siyak ti gasta. Adda eh, tapno gungunana. Numet ngamin maminsan. Ti katugangak ti mang sul-sul-sul ken kuana. Ay, day tamot ti made, bro. Katugangan, ama di ti aramid na. Imbes sa bagbagaan na di anak na aman ng imon. Ad-dakit di. Arubruban na. Adda pang ibaunakan ka. Ingkaalaan ti impaw iti gayem ko iti ibagak nga adres. Adayo ka di, Nana? Saan unay nga adayaw? Mabalin mo apag naen. Iti labos laeng ti pasdek nga ayan dagiti agduduma nga opisina. Ay, medyo adayo nga rudno kasta, Nana. Ay ingkakidain. Nakasurat di ta papel nga inted ko ti address. Tapno saan mo amalipatan ti kalyay ken numero ti balay apapanam. Sige, Nana, matungpal. Mabiit ka lang ijay Saan ka amakitungtong manag? Ay, biro kag pay matikunayo abalay Nana. Agdamagak pay, no saan ko amasarakan adagos. Ay basta agawaam. Saan ka agbaybayag? May sambut mo ka di ita day tararamidam, bro. Ika gumaak, bro. Ay mun gayam. Umay ka di ita jay tao apad padaanan ta mga alay ti papeles. Day tamat ti kunana. Mabit na ito'y. Tadwa ta mga ramid, bro. Adaytan, nalpas kon. Nalpas kumatan ti papeles, bro. Intaman pa'y Jerwar. Pagururayan ta iti tao nga umay mangala. Mayat nga agpaiso di tarwar. Tamakita ta no addan di tao. Wen, ken adamot kantin iti asidag. Mabalin nga ijay ti pagurayan ta. O sige, taawagak. Ibagak nga ijay ton ti pagkikitaan tayo. Sige. Dandanimot siguro dayjay. Ne, bro. Anya tikit kita ijay ruar. Nimot ana akatulong mi dayjay. Apay nga adda iti ruar ti opisina. Amangan no adda ibagana. Ayan ti katulong yu, bro. Jay ka di nakaberde. Nagpintas a babae, bro. Wen bro, iso dayjay. Kaslad da birbiro ka na Isumat lagayam apagimunan ni bakat mo. Tanapintas. Aguray man basit bro. Amangan no addakit di ibagana. Pakikita mo ten, no addan jay tao nga rurayan ta, bro. Imbagak metkit di, nga iti unag ti kantin ti pagsasarakan tayo. O sige bro, inak pa iti ayan ti katulong mi. Sige, bro. Kumita ka kadi iti ruwar iti sarming atawa. Nimat Mario day chay. Ada ka sarsarita na. Dagiti awanan bain? Tagsinarak da pa'y di tiruwar ti opisina? Asino ti babae? Ti katulong mi. Kaumay na pa'y surutan ti asawak dito eh. Ay, aguray ka man tarumwarak. Ay, saanan, friend? Amangan no adda may imbaga ti katulong yo. Kita laangan dito'y tawa. Anya nga tati imayan day ta babae dito eh. Umay nakitaan di asawak. Pimanawan ti babae. Intudo ti asawam ti may sa akalye. Agturong ti babae ijay intudo ti asawam. Pag sinarakan da siguro ijay. San ka nga agatap adagos? Damagam tupay ti katulong mo. Apay ang nagsinarak kayo ka ni Ana ijarwar ti opisina? Nagsinarak? Amom ka di ti ibagbagam? Aglibak ka kadipay, kat nakita ti dua mata. Damagam kininanang no apay anapan ni Ana ijay. Saan asyak ti ginagara na ijay? Apay nga ron nga da ka ijay? Saan ka di arumbang nga iti opisina ti ayan mo iti dayjay nga oras, aber? Adda kami iti kantin kin ni Chris. Adda ururayin mi at hao.
Mas daawak iti nakitak ni Ana nga adda itirwar. Inasitgak ta dinamag ko no apay nga adda ijay. Agdamagak man kaninanang, nupudnumot lang daytang ibagbagam. Iso ti pagdamagam no apay nga adda ni Ana ijay. Imandarmanen tilaing mo nga agatap. Pudno ka dito imbaga ni Mario. Ada kayo ti akin nakam iti ipapan ni Ana iji asidag ti opisina ni Mario, nanang. Adda nang ibaon aken kwa na. Ngam saan nga iji opisina ni Mario? Adda na pan na inala apaw 8. Matlagayam. Apay nga rod, ang nagsarita dapay, sakbay anapan ni Ana iti papanan na kuma. Ay day tati amuam. Amangan no adda sa bali ang makagapo no apay. Inak man iji kusina. Tadamagak man day di babae, no apay ang nagsarita da ni Mario. Sige inkan, damagam no apay. Tanay, nasakit ti ulo. Kaslam alam minak pa'y kiday. Inak man pa'y ijay silid ko. Amang ano agurigor kayo mutan, nanang. Nalabas kamot, Maylin. Pagimunam amin ang makitam. Nabayagan akatulong tayo ni Ana ditoy. No talaga akayat ko timang loko, idi kumapay. Kan may sa anak nga arsab. Nga ta, apay nga rod ang nakita ni nanang asinurot mo iji banyo. Anya manen asinurot iyay banyo akon kunam. Ay, jak ammo nga adda ijay. Idi napanak, adamot gayam tao ijay. Iso asaan akon nga imunag. Kat no imbaga ni nanang asinurot mo kano? Aya po aya, agpada kayo ang nagrugit, ti pa nagpampanunot na. Di mo man iraman ni nanang ko ditoy. Tapno awan di pagduaduan nyo. Pagawidan nyo ni Ana. Saan kan amangala iti katulong? Asino nga rod ti agtrabaho dito'y balay? Sapay agsakit ni nanang? Umikat ka nga agtrabaho. Tasikan ti mga sikaso kadagiti ubing. Aglaba, kan aglinis! Itatada tayo amin iti sango ti lamisaan. Danggin nyo kumatibagak. Nauma akon, iti kinalaing yung agatap. Anya ti kayat mo asawan? Nangedeng akon. Tapno agsardeng ti panagim imun ni Maylin. Pasensya kan, Ana. Ngamkid dawag, nga agawid ka pa'y. Dayta kumamot ti ibagak, sir. Kayat kun ti agpakada. Tapno awan ti puon ti ririyo. Agyamanak no maawatam ading ko. Nagagat ka na singpat ka akatulong. Ngamno iso ti pagtalnaan ni Maylin. Aramidom ko ma. Maawatan kayo, sir. Talagang agpakada akmat laeng. Kat, ibagakmut kada kayo, Nana Nena, kan Ma'am Maylin. Nalinis ti konsensyak. Awan madi nga aramid ko. Si papalubos sa kiti panagawid mo ading ko. Pasensya kan. Adupay ti mabirukam anasaysayaat nga amo. Kasano da ito yan, nanang? Awan ti agasikaso ka dagiti umbing. Awan agtrabaho dito'y balay. Ay, dayta nga raw danak ko. Pinagawid mo ti asawam ti katulong. Sapay imbaga na asan kanun ang mga alay ti katulong. Tapno awan kanu ti pagat-atapan ta. Bidot sa ti atap taken kwa na. Pinapanaw na laki nga raw ti katulong. Ay, jak ka ba ilan ti trabaho ti katulong. Tanasakit dagiti saka ken sikat kaw. Uray siyak mo tananang. Sayang mo't no umikatak iti trabaho, akas ko na ni Mario. Hanggang kasanon dagiti agad-adal nga ubeng. Asino nga iti mangitulod ken mangsukon kadakwada. Awan met nga rod maibaon. Agbabawi ak iti kanayon ko apanagatap, nanang. Dakayon tumot ngamin. Kunak ngamin no adda pa nagasem ni Mario iti katulong gaputan na pintas. Ita, duatan ang marigatan. Trabaho tanti trabaho dito'y balay, nanang. Ay, agbabawi akmo't iti nararamid ko anak ko. Ita, saanan akayat ni Mario ti mangalay ti katulong. Ay, aganos ta, gapumot laeng iti aramid ta. Liklikan ti agatap ken agpadakas, tapno maliklikan met ti apa. Panagtalak ken pamatagmet ti kasapulan, tapno natalinaay ti pagtaengan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan,
Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.